Selamat pagi, Bu. Selamat pagi, Perkenalkan, saya perawat Rika yang bertugas pada pagi hari ini. Ibu boleh sebutkan nama dan usia, Bu? Jamila, umur 47 tahun. Oh, baik. Boleh lihat gelarnya, Bu? Baik, dengan Ibu Jamila 47 tahun ya. Baik, Ibu, tujuan saya kemari yaitu untuk melakukan fisioterapi dada dan memberikan batuk efektif. Nanti bertujuan untuk mengeluarkan sekret yang ada pada paru Ibu. Nanti prosedurnya saya akan sedikit menepuk bagian belakang Ibu ya. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baik, jika Ibu bersedia, saya izin untuk mencuci tangan dan menutup tirai untuk menjaga privasi Ibu ya. Tutup tirai, cuci tangan. Ibu, saya sudah selesai mencuci tangan dan menutup tirai. Kemudian saya akan mempersiapkan alat ya, Bu. Yes. Baik, Ibu, saya sudah selesai mempersiapkan alat. Saya izin untuk memakai handscoon ya, Bu. Yes. Saya sudah selesai untuk memakai handscoonnya. Saya mulai ya, Bu. Yes. Sebelumnya saya akan melakukan perkusi terlebih dahulu ya, Bu. Yes. Perkusi ya, Bu. Baik, Ibu bisa membelakangi saya, Bu. Boleh. Permisi ya, Bu. Baik, Ibu. Menghadap saya lagi ya, Bu. Yes. Baik, Ibu silakan untuk minum air hangat ya, Bu. Baik, sudah minum air hangat. Ibu, permisi ya. Saya pasangkan dulu perlaknya. Mau bisa dipeluk, Bu, bantalnya. Ibu bisa membelakangi saya. Permisi ya, Bu. Saya akan melakukan perkusi ya, Bu. Gimana, Bu? Apakah sudah ada perbedaan? Sudah. Baik, kemudian saya akan melakukan vibrasi ya, Bu. Bisa agak membungkuk, Bu. Lakukan vibrasi ya, Bu. Permisi ya, Bu. Baik, Ibu, apakah sudah ada perbedaan? Sudah. Baik, Ibu, silakan menghadap saya lagi ya, Bu. Permisi ya, Bu. Saya ambil bantalnya dulu. Permisi. Ibu, kemudian saya akan mengajarkan cara batuk efektif. Ibu, silakan tarik nafas. Ibu, kemudian saya akan mengajarkan cara batuk efektif ya, Bu. Baik. Ibu, silakan tahan nafas. Tarik nafas dulu dari hidung, tahan sekitar 10 detik ya, Bu. Silakan, Bu. Kemudian buang dari mulut ya, Bu. Kemudian saya akan memberikan posisi drainase postural ya, Bu. Ibu, silakan kakinya diluruskan ke sana. Baik. Saya ambil bantalnya, Bu. Ibu silakan tiduran. Kemudian Ibu tengkurap dengan menindih bantal ini ya, Bu.
Prosesnya seperti ini ya, Bu. Yesus. Ibu, saya akan mengajarkan tentang batuk efektif. Nanti Ibu ikuti cara saya ya, Bu. Ibu cukup tarik nafas dari hidung, tahan sekitar 10 detik, buang dari mulut, kemudian saya akan memberikan spoon to pot. Nanti Ibu bisa mengeluarkan sekret Ibu dengan cara dibetulkan ketika Ibu membuang nafas. Ya, Bu, seperti ini saya contohkan. Kemudian Ibu tahan, kemudian Ibu buang lalu bentukkan sekeras-kerasnya. Nanti saya akan menampung sekret Ibu di spoon pot ini. Apakah bisa dimengerti, Bu? Bisa, Sus. Baik, jika bisa dimengerti, boleh dilakukan, Bu. Yesus. Tarik nafas dari hidung, tahan 10 detik, buang lalu bentukkan, Bu. Silakan. Baik, sekretnya sudah keluar ya, Bu. Ibu boleh minum air hangat lagi. Baik. Baik, Ibu, sekretnya sudah keluar. Ibu, apa yang dirasakan, Bu? Sudah lega, Sus. Baik, jika sudah lega, ada lagi yang mau ditanyakan, Bu? Tidak ada, Sus. Baik, jika tidak ada yang mau ditanyakan, saya izin untuk kembali ke ruangan saya ya, Bu. Saya izin untuk mencuci tangan terlebih dahulu dan merapikan alat. Baik, Sus. Baik, nanti jika Ibu membutuhkan bantuan dari saya, Ibu bisa pencet tombol di samping Ibu ya. Baik, saya permisi dulu ya, Bu. Yesus. Buka tirai, bereskan alat. Cuci tangan. Permisi, Bu.